la reculade. Ah, je disais, ces soldats ont la tête trop basse. Il va leur ouvrir des chemins. Le peuple aime la poudre, et quand le clairon passe, la France chante et bat des mains. La guerre est une pourpre où le meurtre se drape. Il va crier son Quasego, les beaux jours de son crime, ainsi que d'une trappe, nous verrons sortir Marengo. Il faut bien qu'il leur jette enfin un peu de gloire, après tant de honte et d'horreur, que vainqueur, il défile avec tout son prétoire, devant trop long le procureur. Qu'il tâche de cacher son carcan à l'histoire, et qu'il fasse par le d'horreur ajuster sa sellette au vieux char de victoire, où monta le grand empereur. Il voudra devenir César, frapper, dissoudre les anciens états ébranlés, et calme l'univers montré, tenant la foudre, la main qui fit des fausses cités. Il fera du vieux monde éclater la machine, il voudra vaincre et surnager Hudson Law, Blücher, Wellington, Rostopchine, que de souvenirs à venger. L'occasion abonde à l'époque où nous sommes, il saura saisir le moment. On ne peut pas rester avec 500 000 hommes dans la fange éternellement. Il ne peut les laisser courber sous leur sentence, il leur faut les hauts faits lointains. À la meute guerrière, il faut une pitance de lauriers et de bulletins. Ces soldats que décembre orne comme une dartre ne peuvent pas, chiens avilis, ranger à tout jamais le boulevard Montmartre quand leurs pères ont Austerlitz. Eh bien non, je rêvais, illusion détruite, gloire, songe, néant, vapeur. Ô soldats, quel réveil, l'empire, c'est la fuite. Soldats, l'empire, c'est la peur. Ce mandrin de la paix est plein d'instincts placides. Ce Schinderhannes craint les coups. Ô châtiment, pour lui vous fûtes parricide. Soldats, il est poltron pour vous. Votre gloire a péri sous ce hideux incube, aux doigts de fange, au cœur d'airain. Ah, frémissez, le tsar marche sur le Danube, vous ne marchez pas sur le Rhin. Oh, nos pauvres enfants, soldats de notre France, ô triste armée à l'œil terni. Adieu l'attente, adieu les camps, plus d'espérance. Soldats, soldats, tout est fini. Espérez plus laver dans les combats le crime dont vous êtes éclaboussés. Pour nous, ce fut le piège, et pour vous, c'est l'abîme. Cartouche règne, c'est assez. Oui, décembre à jamais nous tient, hors de tromper. Oui, vous êtes ces vils troupeaux. Oui, gardez sur vos mains, gardez sur vos épées, hélas. Gardez sur vos drapeaux. Ces souillures qui font horreur à vos familles, et qui font sourire dracons, et que ne voudrait pas avoir sur ces guenilles les carisseurs de Montfaucon. Gardez le deuil,
Gardez le sang, gardez le bout. Votre maître est le danger. Il vous fait reculer. Gardez sur votre joue l'âpre soufflet de l'étranger. Ce n'est à sa stature à rabaisser vos tailles. Ce n'est qu'au vol qu'il est hardi. Adieu la grande guerre, les grandes batailles. Adieu Wagram, adieu le dit. Dans cette horrible glu, votre aile est prisonnière. Derrière un crime, il faut marcher. C'est fini. Désormais, vous avez pour bannière le tablier de ce boucher. Renoncez au combat au nom de grande armée, au vieil orgueil des trois couleurs. Renoncez à l'immense et superbe fumée, aux femmes vous jetant des fleurs. À l'encens, aux grands arcs triomphaux que fréquentent les ombres des héros le soir. Hélas, contentez-vous de ces prêtres qui chantent des te dum dans l'abattoir. Vous ne conquérez point la palme expiatoire, la palme des exploits nouveaux, et vous ne verrez pas se dorer dans la gloire la crinière de vos chevaux. Donc l'épopée échoue avant qu'elle commence. Hannibal a pris un calmant. L'Europe admire et mêle une huée immense à cet immense avortement. Donc ce neveu s'en va par la porte bâtarde. Donc ce sabreur, ce pourfendeur, ce masque moustachu dont la bouche vantarde s'ouvrait dans toute sa grandeur. Ce César qu'un valet tous les matins harnache pour s'en aller dans les combats. Cet ogre galonné dont l'hautain panache faisait oublier le front bas. Ce tueur qui semblait l'homme que rien n'étonne, qui jouait dans les hosannas, tout barbouillé du sang du ruisseau Tiquetonne, le pantomime d'Iéna. Ce héros que Dieu fit général des Jésuites, ce vainqueur qui s'est dit absous, montre à Clio son nez meurtri de pommes cuites, son œil éborgné de gros sous. Et notre armée, hélas, sa dupe et sa complice, baisse un front lugubre et puni, et voit sous les sifflets s'enfuir dans la coulisse cet écuyer de Franconie. Cet estrion qu'on cingle à grands coups de lanière a le crime pour seul talent. Les Saint-Barthélemy vont mieux à sa manière qu'Aboukir et que Friedland. Le Cosaque stupide arrache à ce superbe sa redingote à brandebourg. L'honneur sa beauté ce Bonaparte en herbe. Sonnez, clairon, battez, tambour. Tranche montagne, ainsi que Basile à la fièvre, la colique empoigne à Grammont. Sur le crâne du loup, les oreilles du lièvre se dressent lamentablement. Le fier à bras tremblants se blottit dans son antre, le grand sabre a peur de briller. La fanfare bégaie et meurt, la flotte rentre au port et l'aigle au poulailler. Et tous ces capitans dont l'épaulette brille, dans les Louvres et les châteaux, disent « Mangeons la France et le peuple en famille, sire, les boulets sont brutaux. » Et Forêt va criant « Majesté, prenez garde. » Rebelle dit « Morbleu, sacrebleu. » Tenons-nous quoi? Le tsar fait manœuvrer sa garde
ne jouons pas avec le feu. Espinasse reprend. César, gardez la chambre. Ces calmouches ne sont pas manchots. Coiffez-vous, dit le roi, du laurier de décembre. Prince, et tenez-vous les pieds chauds. Et Magnan dit, buvons et faisons l'amour, sire. Les rêves s'en vont à volo. Et dans sa sombre plaine, aux douleurs, j'entends rire le noir lion de Waterloo.